44 Raima Valley Ganganagar Sector Committee ni twidulma bai keha Tipra Motha ni nokhla choba kheha Kornomoni VC under ni Budojoi para o, aro o noroi houhgra wngya phaiya maya phainai Dhalai Union ni joining chairman Nokul Joy Reang, hwnkhe tere ex MLA Dhananjay Tripura, hwnkhe tere chairman, vice chairman, hwnkhe tere sector ni secretary Purna Joy Tripura, hwnkhe tere joto YTF, TWF Tipra Motha ni warnasa phano tongo, akhe horni bagwi video clear wngya wngnai, arphano ang bo khupor nainani bagwi kabo. Assembly election khe ha BJP bai IPFT jut kheye sorkar swnamnai bini ha 5ta bosor. Vision document brani je rithai masrok bang thangna mase hadu taha tawnai kau brani protisruti takurao. Tiniyo abo je brang samale pale sase sabi siya. Rega no se chungle besir bak ma chalai jamo ba. Rega, rega. 300 din hajira, 300 din borsani mainai. Hajira khe bupsa ba tamba, ana bo hisab maya. Tini ya takurao chwng. Je brang protisruti rinamo, je brang kheni hinamo, tini ya chwng chile mane takurao. BJP bai IPFT pal wnglaiye, mamai hala. BJP bai IPFT. Kaisa ang gari, ang bo program phaidi phaidi. Ano keha CPM ni neta phone khe. Chwng bo tabuk Tipra Motha phaisinai asi porbati. Din tarik sudu chini Maharaja ni khusi nai tongo. Jokhon chini prarthi ghosna wngnai, o dini simi BJP, CPM, Congress ba chini Tipra Motha phainai se. Tabo chwng bo parao tongnai, chwng wngkha kwrak khe ma wngnai, wngkha ekdom chini do or die, bo Maharaj ni Greater Tipraland no, bo chini Greater Tipraland ni dabio, ba chini tanchanai, chini hubra, chini chaudhary, chini lekha pori tongnai, kormochari, buddhijibi, ba bo jora waiha chwng Maharaj no loge ma rinai. Chwng keha chwng ma uansuknai, na chwng buini sason tongnai, na nijini nugo nijini sason khenai. Abo chini last je Maharaj sama, last chini last fight, anchalik ni chwng waiha jora, keha bai chwng alliance wngya wi, chwng waiha jora chwng nijini yathai bai chwng lore khe, judo khenai. Chwng onek anchalik dol, tini kok tor tor sai thango, last o khe tini ma National Party bai alliance wng thango. 2018 bo nukna. Bo Raima Valley ni nok ana vote rwi homo. Bo elakani protinidhi wng thanga. Borok bono sayo khna riha. Teno joto no mchi khna. Arphuno jora riya manchini ta sisa ang kok phano ni nainai. Teno joto sio. Phainai 16 tarik. Sal khe Brisibar. Phuaini 7ta hoite 4:30ta porjonto Rononi vote kemo Tonsai Haji school o chwng vote ma rilainai. Taklaini vote khe aswk dini bo le vote aha juda. Mami juda. Taklai khe chini bo hanok bakhro tongnai 184 ni raja Pradyot Kishore Debbarma chwng bubagra hwnkhe joto sio net te rokho. Bung taklai chwng thang tongba pandao, chini suba saba thang tongba pandao, bo chini ha no no chwng thang tongba pandao bung tini mukoi ni muk twi khuklaiye joto tini phai sai tongba pandao, taklai ni vote khe taksa juda. Ambai chwng 75 bosor kaha chwng vote susa phaimo. 1984 sono Jubo Somiti bai Congress jut 5 bosor. Aboni paikhe prothom Bamfront sorkar Nripen Chakraborty mukhyamantri aphuru 10 bosor. Erpore Manik sorkar no 25 bosor. 2018 BJP IPFT sorkar no 5 bosor chwng khomota o twinamoni pore pho. Bishesh khe oro Buddha Joypara, Champarai-para, Joraham, Somproda, Tamarai, Bijoyram, bodi khe tongnaimani borok rok tini porjonto chubu kangphru kuslai rikhe chwng slai maya, omoni karono se taklai khe chwng ha dopha joto chini jati gusti no wngthama pandao Tipra Motha joto no laiye hosok kha amo Motha. Abono chwng vote rima pandao se, tini o chwng Tipra Motha ni no vote seni ma phuru takhurok.